podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rugby Cymru. Yw'r, mae cyfres yr Hydref wedi cychwyn. Dim y dechrau gorau i Gymru wrth i ni ddod lawr i'r Ariannin dydd Sul diwetha, ond wrth gwrs, mae da ni tair gêm arall edrych mlaen ddo fe, a dwi'n falch iawn dweud bod fi'n cael cwmni gwyneb newydd i'r podlediad yma hyn. Os chi'n gwylio, fyddwch chi'n ei weld e. Os chi'n gwrando, fyddwch chi'n ei glywed e. Noswaith dda, Dafydd, a croeso mawr i ti i podlediad Rugby Cymru. Noswaith dda i chi hefyd, diolch yn fawr am y gwahoddiad. Edrych ymlaen am trafodaeth eitha dwfn a gobeithio bod ni'n gallu dod o hyd i ryw fath o datrysiad. Wel, ie, na'r gobeith yn dweud. A i rheini ohonoch chi sydd ddim yn gweld Dafydd, mae fe'n gwisgo crys y gwyrdd, sef yr rhanbarth mae fe'n ei gefnogi. A falle, mae hwnna'n lle perffaith i ddechrau, lle cyn bod ni'n mynd mlaen gormod i drafod y tîm sydd wedi cael ei ddewis ar gyfer dydd Sadwrn. Jack Morgan, wrth gwrs, yn cael ei nafu yn dod allan o'r garfan. Harry Deeves yn dod mewn i'r garfan yn lle Jack Morgan, fel cefnogwr o'r gwelch. Fi'n cymryd bod hwnna'n beth hapus a rhywbeth ti'n credu, felly mae Harry yn ei heiddi ers tipyn o amser. Ie. So, heiddiannol iawn, a unrhyw un sydd wedi cael unrhyw diddordeb yn llwybrau y talent o fewn rhanbarth y gweilch, wedi falle dilyn gêm Harry Deeves ers iddo fe ymddangos i ni fel crwt yn chwarae dros coleg Pencoed a Pen y Bont. Ac mae wedi bod yn ser am sawl blwyddyn, bach o cult ffigau i fod yn hollol onest, gyda'i penwisg melyn e. Y reswm yn gwisgo'r penwisg melyn yw bod ei famgu wedyn yn gallu gweld e ar y cae. Bod hi'n gallu dilyn paun oedd Harry. Mae'n boi ffain, a fel wedi si, mae bach o arwr o fewn Pont y Clun a o fewn y rhanbarth y gweilch hefyd. Ond sicr, mae rai fi gyfadde fel cefnogwr y Scarlet. Mae Harry Deeves yn rhywun fi wedi bod yn cadw llygad yno. Fi'n credu yn amlwg pan mae fe'n chwarae erbyn y Scarlet sy'n gobeithio bod e ddim yn gwneud yn rhy dda. Ond mae rhywbeth am beth i'r gweilch ar hyn o bryd. Mae nhw'n dod o hyd i'r number 7s mae fe maen nhw'n cael ei galw, a mae nhw'n dod ar gorau allan nhw. Mae Tiprick, mae Jack Morgan, a mae'n twmlo fe, mae Harry Deeves yw'r nesa ar y conveyor belt. A oedd on yn fater amser i fi tan bod yn cael ei alw mewn i garfan Cymru. Fi jyst yn gobeithio fe newn ni weld yn cael rhywfaint o amser ar y cas. Mae fe'n un peth cael nhw mewn, ond fi'n credu mae bydd arall rhoi'r profiad na iddyn nhw ar y lefel yma. Just yn gweld sy'n nhw'n mynd falle. Ie, yn gobeithio bod yn cael cyfle. Sneb eisiau gweld unrhyw un yn cael anaf, ac felly mae'r person nesaf yn codi lan i'r safle. Ond fi gobeithio gaiff ei gyfle, mae'n heiddiannol iawn. A fi credu bod ti'n iawn, mae pawb yn edmygu ac yn parchu fe, a mae ffordd mae'n chwarae, yn debyg iawn i ffordd o'r cybi yn chwarae i'r Scarlets. Chi ddim eisiau nhw ware yn dda yn erbyn chi, ond mae'n symboli fel petai yr ysbryd sydd gyda ni yng Nghymru. Y boi bach yn brwydro yn erbyn y brawd mawr sydd byth yn rhoi fyny. A wrth gwrs, mae un arall hefyd, Morgan Morse yn y rengol sydd yn heiddiannol iawn, a fi'n gobeithio gaiff e cyfle. A pwy oer, yn erbyn tîm De Affrig yn y diwedd, neu falle hyd yn oed yn Seland Newydd. Bydde Harry Deeves na Morgan Morse, bydde nhw ddim, achos bod nhw mor ddibrofiad, bydde nhw ddim yn ofni neb, a bydde nhw yn chwarae'n well yn erbyn y tîmau gorau fel maen nhw i'r gweilch, pan ni'n waren erbyn y tîmau mor Lloegr neu Ffrainc. Mae'r boes fel yna'n codi safon a mae'n peth da i Gymru bod ni'n cael boes ifanc trwyddo, a ni'n siŵr gewn nhw i cyfle i ddangos bod nhw'n gallu gwneud y crys coch. Wrth gwrs, a fi'n cytuno ti, mae'r gêm na erbyn De Affrica gan bod y tu allan i'r ffenest rhyngwladol yn debygol o fod falle bach fwy o mishmash na byddwn nhw wedi gweld cyn hynny, ond yn sicr fel ti'n gweud, bydd dim byd yn nhw boeni am, byddwn nhw'n gallu mynd amdani a just neu beth maen nhw'n neud bob wythnos sy'n rhoi shift mewn i'r gweilch, byddwn nhw'n neud mewn crys coch. Wrth gwrs, yr ochr arall i'r ffaith mae Harry Deeves wedi cael ei alw mewn yw'r golled o Jack Morgan, a
y sôn yw rhywle rhwng 12 ac 16 wythnos, fel yn amlwg mae'n ergyd enfawr i Gymru, ond faint o ergyd yw e i'r gweilch hefyd ar ôl dechreuad reit dda i'r tymor ar ôl bod Ie, allan di Africa? ie. Di ni wedi gweld lot o Jack eleni yn amlwg achos mae wedi bod i ffwrdd gyda llewod a wedyn dechrau tymor fe yn hwyrach. Chymod, trychinebus rili fod yn hollol onest. Mae e'n mynd i gael llawdriniaeth, bydd e'n mwy na'r cyfnod byr yna. A chymod, o'n i ddim yn rhag gweld unrhyw gobaith cael ei nôl yn fuan oherwydd mae chwaraewyr yn y reng ôl oherwydd yr attrition really i'r y cymal yna, yr ysgwyddau, oedd e'n amlwg oedd angen iddo fe gael llawdriniaeth yn union syth, chymod. Dyw pethau yna ddim yn yr hen dyddiau, byddwch chi'n pop yn ôl mewn, a wedyn, bach o rest, sling, a wedyn nôl mewn ar ôl, chymod, chydig wythnosau, ond dyw nhw ddim yn neud yna ragor, chymod, felly oedd angen llawdriniaeth, a chymod, pan ddaeth e'n ôl, bydd e'n ffain, bydd e'n ôl i Jack Morgan, ond ni'n gwybod pryd mae hwnna bydd i digwydd. Na, a mae'n rhoi cyfle yn y cyfamser ar y lefel rhanbarthol a rhyngwladol i rywun stico i llaw lan am un fi eisiau'r Cris i'r ddaeth yna, a fi eisiau bod Jack Morgan yn gofio chwarae'n dda iawn i gael y Cris yna nôl wrthau. Wedyn, wrth gwrs, ddewn ni mlaen i tîm wythnos yma mewn bach o pwydden cyfle, ond Harry Dees neu arall, dwi'n siŵr fydd yn gobeithio fydd e'n cael y cyfle yna. A Jack Morgan yn mynd oddi ar y cair ôl sgorio cais, os edrychwn ni nôl am bach, Dafydd, ar y gêm yn erbyn Siapan, 53, sori, yn erbyn yr Ariannin, Siapan sydd i ddod. 53-28 erbyn yr Ariannin. Ble wyt ti'n eistedd o ran y perfformiad? Oedd hapus, siomedig, ble wyt ti? Mae gymaint o wahanol bobl eistedd mewn llefydd gwahanol ar y ffens. Mae'n anodd gwybod sut i Na, asesu'r gêm. siomedig iawn, ond fi'n gallu gweld lle mae'r elfennau positif. Chymod, oedd y rai pethau, oedd yn amlwg yn sefyll mas ar y golofn negyddol, methon ni 30 tacl. O ran canran, oedd e'n ymddangos bod e'n weddol, o ran 87% tacls wedi wneud. Ond os ych chi ddim gyda meddiant, a mae rhaid i chi amddiffyn am ysbeidiau hir iawn, a chi'n caniatáu y gwrthwynebwyr i ailgylchu'r bêl, mae 87% ddim yn meddwl dim byd pan ych chi'n caniatáu nhw i pasio chi 30 o weithiau. A fi'n credu bod yna lot o fewn yr ystadegau yna, oherwydd oedd e ddim fel petai bod nhw'n dod syth trwy'r canol, eblaw am cais yna pan nath Rogers gor chaso mewn ffordd, fe. Ddau nôl i hwnna nawr, ond oedd lot o'r tiriogaeth a lot o'r tackles a methwyd ar yr ymylon, ar y gyrion y llinell amddiffynol, a oedd e'n llawer rhy hawdd i nhw gyrraedd y pwynt. Falle taw system oedd e fel bod nhw'n ymddiffyn yn fflat ac yn gul, ac yn gwthio i'r ochrau, a fi'n gallu deall hwnna, mae yna lot yn hwnna, lle chi ddim yn gwastraffu egni yn neud blitz yng nghanol y cae, a bod chi'n caniatáu nhw i fynd i'r chwith ac i dde, a chi jyst yn cadw nhw yn y llefydd chi moyn. Mae fel pêl-droed, caniatáu pobl i gael y bêl mewn rai ardaloedd o'r cae. A mae yna lot o meddylfryd yn hwnna, lle chi'n caniatáu pobl i wneud hwn, ond beth digwyddodd yn y pen draw, oedd nhw mor gyflym ar yr ochrau, ar yr ysgellau, o'n nhw'n just mynd heibio ni. A lot o'r tackles yn cael ei methu ar yr ymylon yna, lle dylsyn nhw ddim. O'n i'n gorchaso, a wedyn, wrth i chi caniatáu nhw cael y bêl am y degau hir yna, oedd e'n amlwg yn cymryd lot allan o Gymru. Cofiwch, gêm cyntaf yw felly mae yna lot o bethau fel yna'n mynd i ddigwydd. A'r ail peth arall yn credu yw, y ddau peth na sefyll mas rili oedd, y nifer o tackles a'n dimethu, a wedyn yr elfen cicio ac ail gafael yn y bêl o'r awyr. A wrth gwrs, i ni yng Nghymru wedi bod yn arfer i pobl fel Liam Williams, Halfpenny, Bigger, Anscombe yn dda iawn yn yr awyr, yn chwarae fel yna. Tompkins hefyd, yn ddewr iawn yn yr awyr. A dyn nhw ddim gyda ni ragor, felly mae'r ail i ni ail-greu y genedlaeth newydd i wneud yr un fath o beth, a mae'n cymryd sbel.
Ond fi'n credu beth oedd yn anffodus. Fi'n credu taw dim ond un bel wnaethon ni herio ac ennill, a reit ar y diwedd oedd ble mae'r bron yn mynd trwyddo, a nath ei golli cyd-bwysau ti'n bach. Ond mae lot o hwnna'n mynd dod lawr i hyder, bach o trefn, o gwmpas. Fi'n credu oedd Patch yn sôn am y crumbs, chymod, cylch o crumbs. So, a fi'n deall hwnna, chymod, mae rhaid i chi cael y cyrff o gwmpas ble mae'r bel yn syrthio. Ond ar y degau, o'n i falle'n dewis i slapo fe lawr yn edrych yn y ceisio am y bel yn gorfforol ac yn gryf. Chymod, di ni ddim gyda Freddie Stewart sy'n 6'5". Chymod, mae dyn ni boys bach, ond wedi'r cyfan, os edrychwch chi ar yn Ffrainc, mae dych chi Bieli Biari. Yn yr Alban, mae dych chi Darcy Graham. Mae Lloegr gyda Marcus Smith yn y tri cefn. Beth yng Ngalw De Affrig gyda Ariannin a Colby. So mae yna restr hir, chymod. Falle dim ond Iwerddon yw'r rai sydd gyda bobl tal, chymod, mae pawb dros 6'2" gyda Iwerddon yn y triol. Ond mae yna ffordd o gael pobl byr bach o dan y bel yn ddewr iawn. Mae Costro yn dda iawn o dan y bel. A mae fe'n ddewr. Mae'n mynd i gael half pen i'r gorffennol. So, mae yna ffordd o ddod o gwmpas. Fi'n siŵr bydd hwnna'n rhywbeth maen nhw'n gallu datrys o fewn yr wythnosau ni. Yr wythnos hyn, ond o fewn yr wythnosau nesaf. Bydd hwnna'n gwella. Fi'n gobeithio bydd trefn yn yr amddiffyn yn gwella. So, chi'n gallu rhoi rheina mewn i'r perfformiad, a bydd pethau yn edrych yn well. Yr un peth arall, jyst negyddol, jyst o'r un peth, dwi ddim yn credu bod y disgyblaeth yn wael, ond oedd dim ond 8 kick-offs boedd, ond oedd 2 kick-offs o'r diwedd gyda scrum. Fi'n credu nath Adam Beard yng nghanol camu dros y llinell, nath Daf Jenkins symud yn rhy gynnar o ran y kick chase, a wedyn nath Tom Williams mynd am nibl bach am y Jacko wrth yr ochr, ond y beth nath rili lladd ni oedd y yellow cards. A chymod, yr un Ben Thomas, y peth yw, chi'n gweld lot o hwnna, mae pobl yn mynd i dal chi lawr mewn rycs, i ceisio disodli trefn chi yn a mae rhaid i ddweud dysgu. Mi fydd e'n dysgu o hwnna, chymod. Ar un arall, wrth Thomas Williams, o dan y pump, unwaith eto, maen nhw'n dod rownd yr ochr i'r ymylon, a ni'n ceisio scramblo a jyst cymryd un dyn mas. Chymod, allan o desperation. So, oedd e ddim yn nifer o penalties o'n i'n ildio, ond y ffaith bod y ddau na wedi dod yn weddol agos i'n gilydd. Wrth gwrs, ar ôl Carden Melin Ben Thomas, eithon ni o 26 munud gyda Carden Felin, fi'n credu gosb 3 pwynt fanna. Wedyn eithon ni'r holl ffordd, hyd at 34 munud fi'n credu y cais. Wedyn cais cyn hanner tymor, hanner amser, a wedyn cais ar ôl hanner amser. So, yn ildio ar y degau lle mae angen disgyblaeth a bach o arweinyddiaeth a phrofiad yn dweud, boys, foot on the ball y fe. Mae hanner amser cyn o hyd nawr, mae rhaid i ni. A dyna beth sydd angen eisiau arno ni. Oedd 400 mwy o capyd yn hwnna ni. A dyna lle, dyw hwnna ddim yn quick fix. Ond chi'n gallu gweld pa mae Tandy wedi cadw gyda'r cynnewyllyn a cynifer o chwaraewyr o'r un gêm i'r llall. A fi'n credu oedd hwnna'n hanfodol yn ffordd, achos mae fe'n trial dod o hyd i'w arwyr nawr. Yn amlwg, mae da Cymru yr arwyr stan nhw bob gêm, ond mae Tandy'n ffordd ffindo rei. Pwy sy'n mynd i fod yn defensive linchpin? Pwy sy'n mynd i fod yn galw'r shots yna? Pwy sy'n mynd i hyn? So mae fe'n mynd i gymryd amser, a fi'n credu bach o cysondeb yn y tîm, bach o hyder, achos dyw'r tîm ar bapur ddim yn tîm gwael. Fi'n credu bod ni'n dîm gall fod yn gystadleuol ar lefel rhyngwladol, jyst ni wedi colli'n ffordd yn ddifrifol ers cwpan y byd diwetha, a ni'n rilo, a fi'n credu'r broblem yw yng Nghymru, ni'n wlad mor fach, ni mor passionate am rygbi, unwaith ni'n colli fwy na 2-3 gêm ar y bounce, mae'r byd ar ben, a mae hwnna'n jyst snowball o nawr, le ni wedi cyrraedd y pwynt le ni'n di ennill yng Nghaerdydd am amser hir, a ni'n methu dod dros y lein. Ond fi'n credu, mewn byd arfydol, byddwn ni wedi chwarae'r fixtures yr hydre yma mewn trefn gwahanol, a falle byddwn ni wedi cael chwarae Siapan gyntaf, so ni'n ennill y gêm na, mae hyder yn y tîm, mae'r cefnogwyr nôl ar ochr y chwaraewyr, achos fi'n credu
un buddugoliaeth, a fydd pawb sy'n o fewn y stadiwm back on board a Ie. really tôl y chwaraewyr. Ond mae dod mas o'r rut ma'n i ar hyn o bryd yw'r broblem. Mae rhaid ni cofio pa mor dda yw yr Ariannin nhw, achos O. dros yr haf, fi'n cofio gwylio nhw, a wir, chymod, goosebumps yn gwylio nhw yn yr Ariannin, fi'n credu taw Buenos Aires o dde. Neu falle, na, dim Buenos Aires. Tywaith, ble bynnag o'n nhw'n chwarae, wnaethon nhw curo'r Zeeland Newydd a'r tir i hun am y tro cyntaf eriod, a trwy'r gêm cicio oedd hwnna. A mi'n cofio gwrando ar y podcast Zeeland Newydd yn syth ar ôl y gêm na, a dyma nhw yn sticko'r cellell mewn, yn dweud, chymod, Scott Robinson, chymod, methu coach o tîm i cico a ailgylchu bêl, transitions, beth y felly. So, a wedyn, nath nhw stryglo, nath y Zeeland Newydd stryglo yn erbyn De Affrig hefyd gyda'r kicking game. Felly, mae'r Ariannin yn gelwydd iawn iawn yn y ffordd maen nhw yn mynd o gwmpas i busnes nhw gyda gêm cicio. A chymod, maen nhw lan gyda'r gwreion o ran sut i gicio. A ni wedi wynebu y gwreion a ni wedi gael chwalad. Ond dyw e ddim fel betai bod ni wedi colli i tîm sydd o'n gwmpas ni yn y rankings. Maen nhw bell o flan ni, a mae rhaid i ni gofio hwnna. 400 o gap mwy gyda nhw na ni. Maen nhw newydd chwarae y Rugby Championship. Maen nhw wedi, wrth gwrs, wedi ail strwythuro gêm proffesiynol nhw, lle mae yna 4 tîm proffesiynol gyda nhw. A maen nhw wedi gwneud pethau i siwto nhw. So, mae'r gêm yr Ariannin, llawer, fi credu, yr Ariannin, os fi'n iawn, yr Ariannin yw'r unig tîm yn y byd ar hyn o byd, Tier 1, sydd gyda pawb yn ei garfan nhw wedi geni o fewn wlad. Mae'n masif yn dweud. Mae yna rhywbeth special am y tîm yna ar hyn o bryd, a maen nhw digon ifanc i wneud lot o waith dinistriol i tîmau arall yn y cylch nesaf. Felly, mae rhaid i ni gofio pwy ni ware. A maen nhw'n chwarae stael sydd yn debyg iawn i Siapan. Maen nhw'n chwarae gyda ruck speed gyflym iawn. Mae'n pawb yn mesur o dan 3 eiliad ar hyn o bryd, a yr Ariannin gyda scores llawer well na pawb arall yn gymharol gyda Siapan ar ei orau. Odi, a na'r peth mewn ffordd, fi'n credu mae angen i ni falle sylweddoli, mae dim nawr yw'r amser i beirniadu Steve Tandy, amser hyn blwyddyn nesaf, achos fe wedi cael digon amser erbyn ni i roi stamp ar ei garfan, i gael y tîm i chwarae fel mae fe moyn. Ar hyn o bryd, fi'n credu, mae eisiau ddefnyddio hwn fel cyfle i wylio'i garfan y gyd, gweld beth sy'n angen gwella o'n i'n ddifrifol, a gweld be ni'n gallu adeiladu. Achos mae'n ei gofio, fe wnaethon ni sgoro 4 cais di Sul diwetha, sydd ddim wedi digwydd yn aml i Gymru yn ddiweddar. A fi'n credu y siom yw wrth gwrs bod ni wedi ildio 100%, ond ar yr un pryd ni wedi mynd mas na. A ar ôl ni fynd 14-0 lawr di Sul, o'n i'n ofni bod y floodgates yn mynd i agor, ond am gyfnod tan y cardiau melyn, o'n i wir yn twmlo bod ni'n nôl yn y gêm, a bod y momentum yn swingo tuag ato ni, wrth gwrs, mae'r cardiau melyn a'r ffaith bod nhw'n sgorio, beth oedd e, 15, na, fwy na 15 pwynt, 20 pwynt o beth bynnag oedd e yn y 20 munud na either side o hanner amser, just i lladd ni off, really. So mae pethau chi weithio arno sy'n beth da. Dros y gêm cyfan, enghraifft, o ran meddiant, dros y gêm cyfan, oedd e'n 47% i ni a 53 i'r Ariannin, sy'n weddol gyfartal. Ond yn y 10 munud olaf, canran meddiant ni o 31%. Felly hyd yn oed yn mynd mewn i'r 10 munud olaf, byddwn ni wedi cael mwy o meddiant na'r Ariannin. A gan gofio bod ni wedi colli cymaint o'r aerial battle, mae hwnna'n ystadegau eitha da. Wnaethon ni pasio'r bêl 183 o weithiau, lle'r Ariannin wedi pasio'r bêl 166. So ni'n pasio'r bêl yn fwy, a ni'n edrych yn gyfforddus iawn, heb law am yr un digwyddiad ar y diwedd gyda Ben Tochas, ond ni'n edrych yn eitha gyfforddus ymlith i gilydd, gan gofio bod hwn yn tîm sydd wedi taflu at ei gilydd.
Dyw Ben Thomas a Dan Edwards yn fi chwarae lot gyda'i gilydd, na Thomas Williams. So mae'r cyfyniadau hyn, o'n i'n really bles gyda Max Llewellyn, o'n i'n meddwl bod chwarae'n really da. A chymod, lot o pethau positif. Chymod, ni sôn am yr elfennau negyddol, ni wedi siarad digon am hwnna, ond os ydym meddwl am pa mor gyflym oedd rucspeed ni, o'n i lan 62% o ryciau ni o dan 3 eiliad, sy'n gymharol ag unrhyw un arall yn y byd ar y penwythnos yna. Ond, mae rhaid i fi just dweud bod pan chwaraeodd Siapan yn erbyn Iwerddon, oedd i rucspeed nhw o dan 3 eiliad yn 78%. Okay. Yn erbyn Australia ddim 56%, yn erbyn De Affrica ddim 59%. So mae yna modd o rafu nhw lawr rhyw faint, a fi'n credu y ffordd chi'n gwneud hwnna yw trwy'r choke tackle. A dyna fi'n credu y meddylfryd o cyniatau, o dewis yr erengol sydd gyda ni. Byddwn ni yn bersonol, byddwn ni wedi mynd am DFC, byddwn ni wedi mynd falle hyd yn oed mynd am reffel, fel saith. Ond fi'n credu y ffordd mae, unwaith bod rhywun yn bwrw'r llawr, mae'n anodd iawn i rafu'r belawr. Mae'n rhaid chi rafu'r belawr cyn bod hwnna'n digwydd. So, mae'r highlights reel, wrth gwrs, yn sôn am y jackal threat, o fel Nicky Smith, a Dewi Lake sy'n yn dda iawn yn neud hwnna. Ond mae lot o'r hyfforddwyr nawr yn tier 1 yn dieddol o geisio rafu'r belawr cyn bod nhw'n bwrw'r llawr. Os maen nhw'n bwrw'r llawr yn gyflym, mae dyn nhw rhywun sydd wedi latio ymlaen, a chi ddim yn gallu cyrraedd y jackal. Felly, fi'n credu mae'n lot yn y ffordd mae Tandy yn dewis y rengol yna. Chymod, i bob pwrpas, byddwn ni'n dweud bod nhw'n tri yna yn 2 fath o blindsides. Lle mae ydych chi'r line-out option gyda man, a mae ydych chi'r blockers fel petai, y wrestlers, Cracknell a Wainwright. So, mae yna lot o meddylfryd tu ôl hwnna, a dyna pam y fe yn y top job y fe, a bod ni'n gwneud podlediad ar nesiau. Yn union, mae fe'n gweld mwy am ni hefyd. Ond na, mae'n ddiddorol, ti'n sôn am y rhengol fyna, a ni'n mlaen ar falle i edrych ar y tîm mae di ddewis. Cwpl o'n newidiadau, rhai wrth gwrs yn cael ei gorfodi am anafiadau ac eraill. Mae wedi newid y ddoi brop, dechrau'r ddau ar y fainc, a'r ddau yn dechrau ar y fainc, a oedd e'n gweud bod y moyn gweld pawb, so wedyn, Nicky Smith, Dewi Lake, Archie Griffin, dim complaints dy fi fyna, really. Fi'n credu bod angen gweld pawb, a falle bod ni wedi dechrau Nicky Smith erbyn Ariannin, a Rhys Carre erbyn Siapan, o bosib, dyn ni wedi gwneud y fel yna rownd, ond... fi'n credu o'n i'n rando ar Mike Cron. Mike Cron, y scrum coach yr All Blacks, a ddyn dweud bod dylech chi byth roi cadw prop ar y cae ar ôl 55 munud. Mae siwr gymaint o attrition gyda cyrff mawr trwm yna, hyd yn oed redig rownd ar y cae, hyd os nawr scrums. Maen nhw'n mynd i dioddef yr wythnos ar ôl hynny. Felly oedd ei wastad yn mynd i fod yn... O'n i bai bod anaf, oedd ei wastad yn mynd i fod y swap na. A fi'n credu, dyna pam, mae'n anffodus pan mae rhywun yn cael knock ar y pen a mae'n droff falle yn yr hand. Gyntaf, mae'n chi llosgu'r prop yna yn gynharach, a wedyn mae'n cydbwysedd i wneud fyna. So Nicky Smith i ddechrau, Archie Griffin, o'n i'n really bles gyda Aserati di Sil. Ddim wedi gweld yn chwarae'r lefel yna o'r blaen. Felly, unrhyw un sy'n dweud bod hyfforddi ar y lefel uwch, fel ryngwladol, just yn dewis tîm ambell i dacteg a cadw pethau i fynd, ddim yn sylweddoli faint o effaith mae coach da right dan y top yn gallu gael, achos ni ddim wedi gweld Aserati yn chwarae fel yna dros Cymru, na dros Gaerdydd i fod yn allal onest. Beth bynnag sydd wedi'i wneud, dwi ddim yn prop, fascinated gyda popeth sy'n mynd ymlaen fyna, a byddwn ni'n dwlu ar deall ond dim profi fe falle. Ond yr effaith geithon nhw arno fe yn ffantastig. Ni wedi ffindo teited, mae angen i ffindo un arall nawr, i ni'n siw bod hyd yn oed falle 2 arall.
Siomedig i Dylan Lewis gael ei anafu, achos fi'n credu, fi'n dal yn meddwl bod gyrfa da gyda fe o'i flanau. Mae un oedran yn ad yn byd, 27-28 falle. So mae dy fe, o leia 5-6 mlynedd, fi'n credu o fod yn prop ryngwladol o'i flanau. So, props gret, a fi'n edrych ymlaen i gweld nhw am y sgrym cryf gyda Siapan. Maen nhw'n gadarn iawn. Mae'n anodd iawn i ddisodli nhw. Wnaethon nhw profi hwnna yn yr haf yn erbyn ni, chymod. So, bydd e'n brwydyr, ond o leiaf nawr bod ni dau clo tu ôl nhw sy'n mynd i ychwanegu bach o bwysau a gollon ni falle yn Siapan dros yr haf. Cytuno, mae Steve Tandy wedi cadw'r yr un ddau yn yr ail reng, Dafydd Jenkins ar y byd. Fi jyst yn gobeithio nawr bod Dafydd Jenkins yn mynd i dyfu mewn i'r rôl yma. Mae'n amlwg bod nhw'n meddwl mai fe yw'r dyfodol, a mai fe yw yr ail reng bydd yn mynd yn ei mlaen dros blynyddoedd nesaf. Fi eisiau gweld y nawr yn camu lan falle i'r gofynion hynny. Os ni'n gweld pan mae'n chwarae Exeter mae wedi gwneud mae fe'n arwen y tîm. A fi jyst yn gweld fel rhyw fath o Jake Paul teip o chwaraewr. Achos mae Adam Beard yn amlwg yn ddwylo i gyd, a mae fe fel rhyw fath o octopus ar y can a wneud y gwaith disruptive. Beth ti'n moyn wrth Dafydd Jenkins yw rhywun sy'n rili yn yr engine room, sy'n neud y gwaith na. Yn anffodus, dyn ni ddim rili'n gweld ar y teledu, ond mae pawb sydd ar y can gwybod beth mae wedi gwneud. A just rhoi shift mewn a bod ni'n gallu cael y balance na yn yr ail reng wedyn rhwng y ddau fath o chwaraewr. Fe ni wedi bod yn ffodus iawn dros gyfnod hir amser i gael gyda Ariannin Jones a pwy bynnag mewn ffordd o ddwy ochr yn dyfa. Fi'n cofio pan oedd Daf Jenkins yn yr 20s. Gaethon nhw ddim cwpan y byd, ond gaethon nhw rhyw tournament bach gyda yr Eidal, yr Alban, De Affrig, Ffrainc a Lloegr yn yr hanner arall, nath Cymru ennill i pŵl nhw, Joe Hawkins yn troi tros i bel o'r hanner ffordd i curo yr Eidal. Tro diwetha fi'n credu wnaethon ni curo Eidal yn y 20s. A oedd Daf Jenkins wedi cymryd pac De Affrig i ddarnau yn yr ail hanner. A Mason Grady a Joe Hawkins. Ac erbyn yr 20 munud olaf, oedd De Affrig just wedi dal arno, a wnaeth Cymru rhedeg mas o amser yn y diwedd. Fi'n credu Archie Hughes oedd yn ware naw. A wnaethon nhw redeg racs yn erbyn De Affrig. So mae'r potensial yna. A pob flwyddyn, ni'n ffindo'r sedd bach yr nuggets bach o air yn y 20s. Beth sydd ddim gyda ni yw 6 o 7 ohonyn nhw, fel mae tîmau arall. So ni ddim yn cystadlu ar y lefel top na yn y 20s, ond os ni'n gallu ffindo 3 neu 4 pob flwyddyn, a dyna beth yw her Cymru i trio cael nhw wedyn o fewn y system, up to speed yn gloi, a trio cael nhw i cael 20 o capiau mor fi yn y phosib. Achos dyna sut i ni'n mynd i datblygu'n talent ni yng Nghymru. Beth yw'r system yn mynd i fod ar y lefel pro, ond mae'n rhaid cael y bechgyn ifanc hyn mewn i'r system Steve Tandy a lefel ryngwladol yn fuan fel Hennessy, fel Mos, cael nhw mewn, cael nhw gyda'i capiau yn gynnar iawn. Fel wnaethon nhw gyda George North. Fe yw'r dal yn record y byd, y chwaraewr ifancach i gael 10, 50 a 100 o gapiau ac yn y blaen. Felly, dyna beth mae'n rhaid i ni wneud yn y dyfodol, podlediad arall i hwnna fi'n credu, ond fi'n gobeithio bydd Daf Jenkins, nath 18 tackle wrth diwethaf, so mae'n gweithio'n galed. Mae dy fe 80 munud yn y tanc. A cofiwch, mae fe dal yn dim ond 22-23, a mae wedi bod yn system Cymru sydd ddim wedi bod yn drefnus yn ôl pob sôn o ran sut maen nhw wedi redeg y carfan yn ystod y 2 mlynedd diwethaf. Felly, mae wedi dod o leia wedi dod mewn yn gynnar, ond nawr fi'n credu ni'n gweld yn ystod y flwyddyn nesaf, ni'n gweld i gorau fe. Defnydd, a fi'n credu hefyd, mae fe'n anlwcus, le mae fe'n criw bach o chwaraewyr sydd ddim rili profi unrhyw lwyddiant y Cymru. Mae fe jyst yn bod yn dŵm a glwm ers bod yn rhan o'r system. A wedyn mae'n anodd, bach fel ni'n gweld gyda'r dreigiau, le mae'r colled ar ôl colled yn graindo'r chwaraewyr ma lawr. Ond yn sicr, bydd hi'n ddiddorol gweld sut fydden nhw'n dygymod
ar chwaraewyr sy'n camau lan o under-20s i'r tîm cynta pan fydden nhw yn newid y system rhanbarthol, achos yn amlwg fydd llai o gyfleoedd i'r chwaraewyr na yng Nghymru. Wedyn, os ni'n mynd mewn yn y system, mae rhaid nhw'n dod mewn i'r garfan Steve Tandy'n gynnar a bod nhw'n ymwybodol o sut mae Cymru yn disgwyl iddyn nhw chwarae a'n gobeithio iddyn nhw chwarae. Ond fel ti'n dweud, Ie. mae hwnna'n bodlediad hir ar gyfer rhywbryd arall pan does dim gêm ar y penwythnos. Wedyn rheng o'n i wedi crybwyll llain yn barod, Aaron Wainwright, Alex Mann, Ollie Cracknell yn dechrau yn y rhif 8 am y tro cynta. Mae hwn jyst yn twmlo pwer, maint, slowo Siapan lawr gymaint sy'n bosib a wneud pethau yn anodd i Siapan cael y bel allan yr olwyr yn gyflym. Ie, a chybod, mae'n mynd i fod yn targed caled i arafu bel nhw lawr. Fel wedys i, chymod, maen nhw'n ar ei gorau, chymod, 78% o ryciau o dan 3 eiliad, ond wedyn ar yr ochr arall wedyn lawr 50 rhywbeth, 50%, sydd yn gorfodi nhw i cicio'r bel i ffwrdd. A ma Siapan, chymod, yn ôl yr ystadegau, maen nhw'n eitha uchel o ran y ratio rhwng pasio a cicio. Maen nhw lan i 1 i 9, ni ar 1 i 7, gyda'r ratio yna, chymod. So, felly, chymod, i ni'n eitha uchel hefyd, ond be mae rhaid i ni'n neud yw i stopio, achos dyn nhw ddim yn cario'n drwm iawn, does dim lot o tackle dominance neu carry dominance gyda nhw. Maen nhw'n clefer, maen nhw'n dda yn chwarae o gwmpas yr ymylon, maen nhw'n pasio yn gyflym, felly y ruck speed yw'r peth fwyaf pwysig, achos mae sgrym yn eitha cadarn, fi'n credu mae'r llinell nhw wedi stryglo tyma bach, ond yn yr ail test na yn Cobi, wnaethon ni curo nhw yn y llinell, a wnaethon nhw datryso'r y problem yna. Wrth gwrs, Ben Carter yn off yn gynnar yn y gêm cyntaf, erbyn yr ail prawf o pethau wedi gwella rhywfaint. Ond wrth gwrs, Plumtree nath yn dda iawn yn y gêm, yn dod off y maic yn erbyn Siapan, a nath Wainwright yn arwrol yn yr ail gêm. Felly, fi'n credu mae yna sawl ffordd o cael y gorau allan o'r tîm yn erbyn Siapan, ond yr elfen fwyaf pwysig yw arafu bel nhw lawr. Dominyddu nhw yn yr ardal y dacl, a'i dal nhw lan a stopio nhw cyrraedd y llaw. O, sicr, a fi'n credu hefyd bydd rhaid i ni, os bod ni'n methu 30 o dacles to, wedyn bydd Siapan yn rhedeg trwyddo ni, a bydden nhw'n mynd tu ôl ni'n rhy hawdd, a bydden nhw hefyd yn sgorio. Wedyn, os gallwn ni arafu pel nhw, a bod nhw well yn amddiffynol, dwi'n credu gallwn ni mwy na cystadlu gyda nhw, a rhoi nhw dan bwysau, bod hytrach na falle bod ni'n chwarae fel tîm dan bwysau, bod ni'n gallu rhoi'r gwrthwynebydd o dan bwysau. Tu ôl y sgrym wedyn, Dafydd, un newydd yn unig, sef Rhys Samit, dath mlaen o'r ar y fainc wrth yswetha, yn dechrau yn lle Tom Rogers. Wyt ti'n cytuno gyda penderfyniad Steve Tandy i wneud dim ond un newid tu ôl y sgrym, neu beth ti'n gwneud mwy? Byddwn ni falle wedi edrych, falle, os ywch chi'n nôl wythnos, oedd neb yn cwyno am y dewis. A hyd yn oed bod Zamet ar yr mainc, oedd pobl yn deall ac yn gwneud synwyr o'r dewisiad yna, achos mae Zamet ddim wedi wario lot o rygbi. Mae wedi bod mewn camp elitaidd hollol wahanol, lle doedd dim ymadfer. Felly, o'ch chi'n falle 30 metr, a wedyn chi'n eistedd lawr am 10 munud. Felly, mae'r speed repeat yna, a'r speed endurance yna, ddim gyda fe fel dylse fe. Felly, fi'n siwr oedd yn meddylfryd Steve Tandy oedd mainc am y gêm cyntaf, dechrau'r ail gêm, os ti wedi blino gyda cramps, fi'n dod tynnu ti off. So, mae'n codi munudau fe yn raddol yn edrych na just tafu fe mewn a disgwyl iddo fe gwerthu tocynnau erbyn unan, fath o beth. So, mae'n ymwyddelfryd rhwng y ffaith bod Zamet yn dechrau nawr. Fi'n credu mae mwy ymwneud â hwnna nag yw i cosbi Tommy Rogers, achos i fod yn deg i Tommy Rogers, oedd e ddim just fe oedd yn methu yn yr awyr, dim just fe oedd yn methu tackles, nath e llaw ac yn y cais
Tom Williams. Dath e off i asgyllau yn berffaith. Dath e trwy yn berffaith. A dyna sut mae fe'n ware. Cofiwch y blwyddyn yn ôl, Tommy Rogers oedd un o chwaraewyr gorau ni yn y backline. Achos fe oedd yn chas o popeth, fe oedd yn ennill y bil yn awyr, fe oedd yn neud y tackles. A fi'n credu bod yr un newid yna mwy ymwneud â sut i ni'n mynd ymlaen gyda y tîm yn edrych yn y cosbi unrhyw un ac yn ymateb i unrhyw beth. Mae Steve Tandy yn i gyrfa ffordd i fe wedi bod yn hyderus iawn yn ei broses fe a sut mae e'n moyn gweld y gêm. Mae e hefyd yn dda iawn yn ymddiried yn ei coaches a rhaid ti sy'n gyfrifol am yr atac. A mae wedi dweud wrth Sheret, a mae Sheret yn gwybod Ben Thomas yw y boi i ware 12. Felly, fi'n credu Hawkins yw'r un, os mae Ben Thomas yn cael bump, mae Hawkins yn yr un fath o stael. Wrth gwrs, dyw Hawkins yn mynd i chwarae cymaint a Ben Thomas, a mae Ben Thomas wedi bod yn chwarae'n da am gydydd. Ni'n gallu pigo Ben Thomas i ddarnau a gafodd e ddim y gêm gorau posib. Ond mae lot o hwnna i ni da profiad. Mae e'n gwybod bod pobl yn mynd i dal e lawr yn y rycs, fel sef e'n gwybod ne, ond gyda profiad mae'n dysgu hwnna. A hefyd, y symudiad yna lle nath y maswr yna, fi'n cofio ddyn nhw'n awr, yn dwy'n y bel o ddiwrth pas Ben Thomas. O'n nhw wedi gweld y symudiad yna o'r blaen, a nhw wedi gweld y sawl gwaith, a chi'n gallu gweld bod nhw'n dweud, rhaid, newch eto, ni'n mynd i cipio'r bil. Felly profiad eto, pe bai rhywun fel Jamie Roberts neu Jonathan Davis yna, bydden nhw wedi dweud, ni'n wedi gwneud e dwywaith, na wedi gweithio, ni'n cico fan hyn, neu mae rhywun yn cario fe, neu dymu, a bydden nhw wedi agor fel unrhyw beth. So, fi'n credu bach o profiad yw e, a stym ffordd arall rownd hwn, na roi nhw nôl ar y cae. Cytuno ti, achos Ben Thomas wedi cael lot o fel stick ar social media, fel ti'n disgwyl, lot o bobl yn dweud os yn cael ei dropo hyn o'r llall i gyd, ond y gwir amdani yw, mae angen rhoi cyfle arall dda fe, y redemption. Fi'n credu, tasen nhw wedi tynnu fe mas o'r tîm wythnos ma, bydde fe'n amlwg bod nhw'n ei ddeio fe, a wedyn mae pethau jyst yn mynd yn wath, a mae fe'n escalato. O leia nawr, mae da fe 80 munud i brofi mae blip oedd Argentina a dim y norm. A fi'n cytuno ti am Rhys Samit, fi'n credu angen rheoli fe yw'r penderfyniad mwy na tynnu Tom Rogers bant, a tas o'n unrhyw un arall yn y Cris na, fi'n credu bod yr un peth wedi digwydd. Oedd e just oedd angen yn y Welsh o bydde Rhys Samit yn neud ar gar rygbi penwthnos diwethaf, bod nhw wedi bach am wedi chwarae, a maen nhw'n mynd i manegio i gêmlodau tan bod e yn ffit a'n hefyd nôl yn y mix o chwarae rygbi yn rheolaeth. Wedyn, ar y fainc, Tein Plumtree yn dod mewn fel reaction i Jack Morgan yn cael ei anafu wrth gwrs, a wedyn Nick Tompkins hefyd yn y Cris Rhif 23, sy'n ddewis diddorol yn y marn i. O'n i'n meddwl falle bod ni wedi gweld Tompkins mewn Cris Cymru am y tro ola, ni'n meddwl falle byddwn nhw'n edrych i symud ymlaen, ond wrth gwrs tan di'n gweld bod dal gwerth iddo fe yn y garfan a bod e'n gallu cynnig. Wrth gwrs mae brofiad heb i ail wrth feddwl bod falle ddim gwmynt yn ni o gapiau yn yr olwyr, really. Ti'n Thomas Williams, Josh Adams o'na ni, does dim llwyth o gaps dyn ni yn yr olwyr. Wedyn mae cael profiad Tompkins yn y garfan yn sicr yn mynd fod o help hefyd. Wel, meddyliwch am sefyllfa bosib lle mae Cymru ar y blaen yn y 10 munud olaf, a mae angen rhywfaint o brofiad i ddod ymlaen yn enwedig yn yr olwyr, a mae rhywun fel Tompkins, wel, fe yw'r yr olwr, eblaw am Tom Williams, falle fe yw'r olwr fwyaf profiadol, falle Adams, ond bendant, rôl bwysig iawn i chwarae fyna. So fi'n gallu gweld y meddylfryd tu ôl hwnna. A gobeithio bod ni'n mynd i fod mewn sefyllfa lle mae'r boi sy'n dod ar y cae yn gallu cael bach mwy o effaith i egni a dylanwad ar y gêm, fel wedi si 10 munud olaf. O'n i ddim wedi... Sneb yn gallu
Sneb yn gallu amau bod y boys ddim yn ei 100%, a neb yn gallu yn amau bod nhw'n rhoi popeth mewn i'r adeg olaf na'r gêm, ond oedd e fel petai bod y ddibrofiad, y ddihyder yn just yn tyfu yn ystod yr ail hanner yna. Chymod, a just y teimlad bod dim look gyda ni. Ble Murray yn dal y bel a wedyn just falle colli cydbwysedd rhywfaint a methu dod o hyd i unrhyw un ar ei ysgwydd e. Dan Edwards yn mynd trwyddo a dyma lle mae nhw'n rhedeg ar rynnau a mae angen rhywun ar ei ysgwydd e. A erbyn ni, fi ddim yn siŵr os oedd Jack Morgan wedi mynd off neu byd o, ond chymod, mae jyst yn y mater na o un person. Chymod, y cais na nath Cymru sgorio cwpl o flynyddau nôl off y kick-off yn Twickenham, lle nath Tom Williams, Nafidi, Tiprick a Tompkins cyfuno heb unrhyw tackles o Lloegr a jyst yn pasio'r bel. Dyna ffordd mae Cymru'n ware yn naturiol. A dyna sut i ni'n gobeithio bydd Cymru'n chwarae nawr yn ystod y penod newydd un gyda Sherrod a Tandy, chymod. A fi'n siŵr, pe bai y pethau bach na di digwydd, chi'n sôn am y Dan Edwards, y cais na hefyd, y cyfle gyda Ble Murray, a wedyn chi'n cymryd i ffwrdd, fi'n gwybod dwi ddim wastad yn digwydd fel un, ond chi'n cymryd i ffwrdd y cais na tap down gan Rodgers, a maen nhw'n sgorio cais. Y cais gan Matera yn cic o'r bel ymlaen off y kick-off yn syth ar ôl hwnna, a wedyn y pas na rownd y cefn. Hyd yn oed y cais na syth ar ôl, chi'n meddwl 4 cais na, bydde tîm mwy profiadol ddim yn ildio hwnna, neu bendant ddim yn ildio'r ail un yn dilyn hwnna. Felly mae lot i wneud â brofiad yn edrych na gallu, a fi'n siŵr gyda profiad, ni'n mynd i gweld llawer mwy o lwyddiant. Hefyd fi'n credu rybedd y green yn rhywbeth. Pan mae pethau yn mynd o dy blaid i fel tîm, ti'n twmlo'n invincible, ti'n sgorio bob man a does dim byd yn mynd o'i le. Unwaith ti'n dod mewn neu colli'r look na, mae popeth yn dy erbyn di, mae popeth bach fel na yn mynd yn derbyn di fel Ble Murray yn llithro, Dan Edwards ddim yn ffindo'r dyn, ddim yn ffindo'r dyn i hyd y dyn, yr interception. All of a sudden, mae 20-point swing yn y gêm. Dyna sut mae rygbi fel gêm yn naturiol yn gymleth. Drychwch ar yr Alban. Ar yr Alban, llawer gwell na Zela Newydd. Ond mae Zela Newydd yn gwybod just sut i fod ar y blaen pan mae'r cloc yn taro 80. Dyna beth yw. A mae'r Alban nawr wedi cael, ers 2010, pan nath Shane Williams sgorio cais na, dyn nhw ddim wedi bod yn tîm lwcus. Na, nhw wedi bod yn tîm anlwcus, heb law am yn erbyn Lloegr, a mae dyn nhw nac o giro Lloegr. A mae rygbi yn gymleth fel yna. Dyna pam ni'n mewn siarad am y gêm. Yn union. Ond fi jyst yn gobeithio bod Cymru yn gallu dod o hyd i ryw fath o meddylfryd. A mae'r cymeriadau gyda nhw, mae pobl fel Dewi Lake, Jack Morgan, mae dyn nhw'r un ysbryd a pobl fel Ken Owens, Alun Wyn. Mae nhw wedi dod o'r un fath o stabl. Yn union. Mae'n mynd i troi. Felly, cyn bod ni'n gorffen pen ar y bloc na'r Dafydd, yw Cymru yn curo Siapan, yw ti'n credu fydd gormod gyda Siapan i dîm Steve Tandy? Na, fi'n credu, ni'n mynd i ennill, a byddwn ni'n digon hyderus yn dweud rhwng 10 a 15 pwynt, fi'n credu. Fi'n credu mae'r ffaith bod e'n nawr, mae'r gêm cyntaf wastad yn anodd, ni'n chwarae gytre, mae pawb yn sôn, mae nhw'n gryf, right? Mae Siapan yn gryf, mae nhw'n threat. Mae dyn nhw set piece sy'n dechrau, mae dyn nhw boes mawr yn ei pac nhw nawr, mae boes fel Ulufiti, Durns, Gunter, y blindside, mae fe'n dda, fi ddim yn gwybod os mae Leach yn mynd i wario yn ei byd o, mae dyn nhw cyflymder hefyd, so mae'n threats bob man, mae'n pac eitha mawr dyn nhw hefyd, couple of second rows, 125, 130 kg, so mae nhw'n boes mawr, ond mae nhw'n ddibrofiad hefyd. Fi'n credu bod mae fe'n eitha agos gyda'r capiau, os na bod ni ar y blaen, fi'n credu erbyn nawr. Mae nhw, yn anffodus i ni, mae nhw wedi chwarae 3 gêm yn barod, so bydd nhw up to speed rhywfaint, ond mae yna lot o teithio wedi bod yn hwnna, lle ni ware gytre. Fi'n eitha sicr ni'n mynd i weld yr un fath o patrymau ymosod, ni'n gobeithio bydd y camsyniadau ddim yna. Gêm fwy tyn i raddau,
fi'n credu ni'n mynd i bod mewn sefyllfa lle ni'n gallu rhoi bach mwy o pwysau ar nhw yn y set piece. Mae Jack Morgan yn cael colled enfawr. Chymod, un peth nath ydi Sul pan wnaethon nhw gyrru'r sgarmes na ymlaen a the trwyddo, nath e ffindo'r sim, torri, mynd trwyddo a llyncu'r bel na. Sdim llawer yn neud hwnna i'r Ariannin. Felly mae e'n colled enfawr. Ond fi'n credu yn y ffordd i ni wedi ymosod, nid just o bellter, tu ôl, ond pan eithon ni mewn i 22, o'n i'n sgorio yn weddol gyflym. Yr ystadegau yw rhywbeth fel eithon ni cyrraedd y 22 6 tro a oedd e'n gweithio mas 4.7 pwynt i bob treiddiad. Sydd yn well na unrhyw un arall ar y weekend. Felly mae unwaith bod ni'n mewn am ryw reswm, nid just y caveman stuff gyda Jack Morgan a Dewi Lake a boys felly, ond yr onglau o'n i'n gweld pobl fel Daf Jenkins yn redeg, ble Murray am y caes olaf na, oedd e'n debyg iawn i'r ffordd mae'r Alban yn gallu treiddio pan maen nhw yn y 22, sy'n gret i ni achos mae'n amlwg bod mae hwnna'n elfen o gêm yr Alban sydd yn deillio'n union o hyfforddi Steve Tandy, a hoffwn i ddweud yr gweilch hefyd, ond o'n i'n clefer iawn yn y ffordd o'n i'n ymosod. Mae'r gweilch yn dieddol o mynd rownd y cornel lot, yn mynd yr un ffordd, lle oedd Cymru yn neud zigzag, naill ochr, gyda dummy runners, a ddyn anodd iawn i'r amddiffynwyr pigo lan pwy oedd yn cael y bel. So mae hwnna, fi'n credu mae hwnna yn arwyddocad neis iawn a cadwch llygad ar hwnna, sut i ni'n mynd yn ystod meddyliwch am y sefyllfa, ni'n cael kick-osp yn halacau, ni'n mynd am y cornel, ni'n cadw meddiant, a mae'r boys na fel Dewi Lake, Archie Griffin, Rhys Carey, Daf Jenkins yn gallu redeg yn ystwyth, ond yn drwm. Fi'n credu oedd hwnna'n arwydd neis iawn o sut ni'n mynd i weld Cymru yn y dyfodol, nid just y patrymau gyda Ben Thomas a Dan Edwards, ond hefyd gyda'r bois mawr o fewn y 22. So fi'n gobeithio byddwn ni'n mynd i dweud 15 pwynt i Gymru, ond gêm agos am awr. Fi'n cytuno ti, fi'n credu fyddi yn dyn, a fi jyst yn gobeithio bydd y bois mawr wedi rhoi mewn yn yr awr gynta yn rhedeg yn galed, yn blino Siapan, a wedyn yn yr ugen ola bydd rhyddid gyda, os mae Dan Edwards, os bydd Jared Evans ma'n rhyddid gyda'r maswr i gadael y bel fynd a gadael yr olwyr wneud y patrymau pert na maen nhw'n licio wneud. Fi'n credu i ddechrau cadw'n dyn, dim camgymeriadau sili. Fel yn amlwg, mae tîm oedd yn mynd i roi ciciau cosbant, fi'n credu mewn rhan anatod o rygbi, ond bod ni ddim yn cael cardiau melyn diangen, bod ni'n dysgu o'n camgymeriadau. A hefyd, wrth gwrs, y fwy mae bobl fel Thomas Williams a Dan Edwards yn chwarae ar y gili, y fwy mae Edwards a Ben Thomas yn chwarae ar y gili, y well mae'r partneriaethau yna mynd i ddod. So fi'n credu, maen nhw'n mynd i dyfu dros amser, mae'n mynd i gymryd amser, ond dwi'n cytuno ar ti, dwi'n credu mae Cymru fydd yn ennill. Dwi'n yn siŵr os dwi'n mor hyderus yn gwneud 15 pwynt, ond dwi'n credu fydd e 8 i 10 pwynt a bydd yn gormod o stres pan wythnos yma gobeithio. Wel, 9 pwynt oedd e Kobe. Dan Edwards ar y diwedd yn sgorio cais, ond fi'n credu ewn ni mewn i'r 10 munud olaf gyda 2 sgôr a ni'n mynd i gorffen ar lefel positif. Sydd ddim yn ei helpu ni, fi'n credu. So fi'n mynd i fod dwi wastad yn eitha yn positif weithiau yn naif, ond fi'n mynd i fynd 15 pwynt ar ôl awr. Ar ôl 19 mis diwetha yn rygbi yng Nghymru, mae unrhyw positivity yn cael ei groesawu. Dafydd, diolch yn iawn i ti am dy gwmni, a dwi'n siŵr bod ni'n cael di nôl ar podlediad Rugby Cymru yn fuan unwaith eto. A diolch yn iawn i chi gyd am wylio a wrando. A come on boys, come on Cymru. Diolch yn erbyn Siapan. Diolch yn penwythnos. Ta. Ta-ra. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.